Siya. Makani nga pahibalo, kinahanglan ipahibalo sa mga wala pa kahibalo. Kaya aron ang mga tao nga wa pa nakahibalo, makahibalo sila, og sa dihang makahibalo na sila, ilahan na ning ipahibalo sa mga ayo. Sa may ato. Unsa man inyong gate nga guba naman eh. Ayo. Ansay ato, sir? Yes. Yes, kakaroon sa ato ba? Ansay to yan ato, sir? Okay. Oh, Okay, sumatag. Isa gani ka, sir? ako dahil si Kuan. Si Danilo ay buot. Nakailan naman ko ni mo, sir? Ha? Sa DSWD ka, sir, no? Oo. Ako karon ang na-assign diri sa inyong lugar sa DSWD. Maulagi to akong gisulti. Mato akong gisulti ba? Yung sa DSWD ka. Ako. Sa may to yun na po ni mo, sir? Ana ako ipahibalo magod, importante kayo no nga gina suroy na ko ang matagbalay-balay kay ako lagi silang kamo akong pahibalon sa importante kayo nga pahibalo. Sana. Okay, mali ka. Karoon na kay pahibalo. Oh. Kani lagi ko aron magpahibalo. Sumyani ka. Aron magpahibalo lagi. Oo. Saan pa na nga Akin pahibalo? ang akong pahibalo mao ni siya nga kinahanglan gyud ang mga tao no makahibalo gyud ani nga pahibalo kay kung dili magud sila makahibalo, so di gyud sila makahibalo. Mao ba? So muna nga ang barangay giingon gyud nga ipahibalo gyud sila kay aron makahibalo sila daghan ang makahibalo. So man nga kung makahibalo mo ani kinahanglan gyud na ninyong ipahibalo sa uban pod, ha? Adi ay. Oh, Unsa man nga pahibalo, sir? o kani nga pahibalo kinahanglan ni nga mapahibalo kay kung dili magunamo ni mapahibalo, huwag gyud makahibalo. Mao lagi. So kinahanglan nga ipahibalo ni sa madaling panahon kay aron sila makahibalo og ang tanan makahibalo pod. Mahigin nga may balaan nila na, Oo, sir. lagi. Kaya importante na, sir ba? Importante kay ni nga pahibalo. Kay kung imo ning mahibalan makahibalo ka nga kanida nga pahibalo dapat jud ay kang makahibalo. Mao lagi. Saan pa ko? Lagi. Unsa man gyud nga pahibalo, sir? Sige. Ang pahibalo mo ni siya. Nga kani nga pahibalo kinahanglan ipahibalo sa mga wala pa kahibalo. Kay aron ang mga tao nga wa pa nakahibalo makahibalo sila og sa dihang makahibalo na sila ilahan na ning ipahibalo sa mga wala pa kahibalo. Ay, sir. Pahibalo na mo ni. O mo lagi. Daan pa ko. Tomorrow to. Moro to, sir? Moro to akong pahibalo. Ipahibalo sa uban katong wala pa kahibalo, na kining akong pahibalo niabot sa imuha aron ka makahibalo og aron pud sila makahibalo. Sige, sir. Ako nang isulti nga pahibalo. Salamat, sir, ha? Sige. Niya, kumuta na sila, sir. Kasi nagpahibalo. Siya ang isulti. Ako. Ako ang nagpahibalo. Sige, sir. Daghang salamat sa Sige. pahibalo, ha? Bato na ko. Lakaw na, sir. Mura magkabuhay kahibalo. Kay mangita pa ko kahibalo. Na, pandamay.